yosono makasitomala amagetsi kuti magetsiwa tidzagwiritsa so ntchito bwino zina mwa zimene zakambidwa ndi zimenezo. Nde tabwera ku msonkhano wa atolankhani sitingangopita iyayi mwina pena pake pakhoza kukhala kuti pali mafunso nthawi ino titsegule bwalo kwa anzathu atolankhani amene muli muno ngati muli ndi mafunso nthawi yanu yakwana. Zikomo. Zikomo. Dzina langa ndi Emmanuel Chikonso kuchokera ku MBC. Samveka bwino zimene afotokoza presentation yapo mwamba kwambiri. Koma tikatsatira bwino zimene zakhala misonkhano yotere yakhale kuchitika kuphatikizapo anzathu APTU tachitako mwayi kuti nthawi imene tapangapo atendi kuchokera March kufikanso October nkhani yaikulu imatuluka ndiyokhudza kuonjezera mphamvu za magetsi mu energy sector kuti zithandizanso zinthu zina makamaka pamene dziko la Malawi layika pamtima zokhudza ATM strategy imene muli mining payokha ikufuna 230 megawatts tukamba za zonjezera 351 megawatts pakadali pano tukupanga 561 komano imene tikayang'ana ndi ina imene kutayika mukamba za 413 nganda kumvani bwino. So timangofuna ndingodziwa kuti ndikubwera kwa ATM strategy ATM plus strategy sindikudziwa kunena kuti with the mining needs imene ikufuna yokwana 230 megawatts ndi 351 megawatts imene kapita tionjezeredwe and the target was ndikumbukira PTU yapita meeting yapita inalo tifike 1000 megawatts pofika 2030 patukamba kuti iyi 351 tikufuna tikwanisa kufika 2031 sindikudziwa kuti tikuyenda at what pace komanso ndikubwera kwa mining 230 imene kufuna tifikira zimene tufuna komanso demand ikhala kuti kukwererabe kuphatikizapo atrocities amene makhala tikumana nawo ngati the cyclones ndi zina zotero situdziwa kuti ma mechanisms amene akuyikidwa kwenikweniwa ndiotani kuti we should really deal with the challenges amene tili nawo chifukwa vuto idakhala lilipo kuonongeka kwa makina kunkula tedzani ndi zina zotero zakhala zikuchitika pafupi because this is the ujenimeti madalira kwambiri ya hydro. So mwachidwe kwambiri mangofuna ndingodziwa kuti are we authentic enough before we should be real kuti pofika dipa nthawi imene tikhala kuti takwanitsa zinthuzo ndi zina zimene tayika pamtima ngati dziko kuphatikizapo mining imene ifuna 230 megawatts payokha zomwe kwambiri. Paliso ena ali ndi funso ine. Ine dzina langa ndiweze Gausi, funso langa kwambiri likupita ku bungwe la Eskom. Funso langa likukhudza kwambiri pa ma backlog ama connections amene bungwe la Eskom lakhala lili nawo. Anthu ambiri mdziko muno akhala kudandaula kuti akapanga apply magetsi ku Eskom kuti athandizidwe zikumachedwa. So as of today ndimangofuna kuti mundifotokozere kuti kodi backlog imene nalipo ndi ma new connections zikuyenda bwanji. Pomwepo ndikufuna so nditengerepo mwayi ofusa kuti kodi ku Eskom ku anthu mumawathandiza bwanji makamaka akapanga report ma faults chifukwa zimatheka ndithu kuti munthu apanga report 40 kunena kuti akuthandize koma kuti anthu aja abwere azakuthandize umakhala zokuti wachita kutenga chinthawi mwina akuchita kunama kunena kuti kunotu kwamba kuyaka moto ndi pamene timaona anyamata anu akubwera kuti azathandize ma 40 ngati amenewa. Sindikudziwa ngati akuluakulu a kampani imene mumadziwa kuti zimenezi zimachitika kuti anthu ambiri akudandaula pa nkhani yofuna kuwathandiza nkhani ya ma faults komanso ya ma connection. Zikomo kwambiri sana. Ine Ndandro Kazonda kuchokera kwa Elisa Chisomo choyambira ndikutokoza for information imene mwatifotokozera hii kuna kuti load shedding ipitirabe kumabe ndi zinthu zina zimene zovuta ngati za machine anti akudedzana ndi mpata ku kapichira ya komano ndimafuna nditadziwa makamaka kuna kuti chifukwa mavuto amene andoti ndi angona komanso tikudziwa zonoti nyengo zikukhala zikusintha magetsi athu akuti makhala kudalira kuti ndi madzi. Sindikudziwa zoti mukukonza njira zotani chifukwa madzi azikhalabe akuchepera mdziko munomo kuti mwina likhozopeza ndi njira zina amene mudandaula zonoti magetsiso a solar aliso ngati expensive
pali njira zanji zimene mungakonze kunoti mavuto amene wawa athe mwina kuti mtundu wa Malawi uzakhala kuyimba nyimbo zokoma. Zikomo ndipempha kuti ndiyankhe nawo mafunso amene Zikomo kwambiri. Ndiyambe ndi funso loyamba la nkhani za migodi ATM kuti mphamvu ya magesi izachokera kuti. Mukuonetsa Malawi Mozambique interconnector panopa tifuna kugula magesi okwana 50 megawatts. Imene ndi minimum, ndi imene mthumbo mwathu mulili. Line ya Malawi Mozambique itatenga 1000 megawatts. Koma funso ndinoti kuti tikatenga 1000 tizailipira chifukwa ndi madollars. Mwachisanzo ndikuze ndikuona kuti 50 megawatts nthawi yake tinanena kuti tifuna ifike pa 70 koma tinasisa 50 megawatts iyi pa mwezi ndi $5 million. Mulembe zimene $5 million. So funso nawo kuti Malawi ndi $5 million. Line imene itatenga 1000 megawatts amuzabikira ele tuliza 1000 megawatts kama nkhani ndi ana kuti zatha kwalipira for zimakhazo vuto na kuti government muzidwana magesi makhala very embarrassing and the line iyi kapena this contract ndi take or pay kama kesi mwatenga kasinatenge mwalipire basi as opposed to take and pay mmalipira amene mukusenchito koma iyi ndi take or pay so no zimerifuna kupanga sipano kuma mining takampaka indira ze banki ma miners takamba nawo kale kunaya kuti tikapasa magesi wawo malamulo asinthe iwo azitipira madollars sinangoso apanga madollars a mining kapena ali samina apanga export and they are getting dollars for their products if Eskom azitipira some dollars kuti zitakwalipirano a Mozambique monivese yeah that's the only way we can be able to service our debt with Mozambique. Otherwise, the power is there. But the issue is kuti titakwalipira makwachenda mbira repairs in Malawi kwachi. Kono nkhani kuti madollars yo azipezeka. Fika pali zambiri zofuna madollars, mafuta, mankhwala, fertilizer, magesi sali mu priority area ya forest allocation. Ngomoja kuti mafuta, mankhwala ndi fertilizer. Ife yamagesi ife timaga kaspa ine ku banki koma tikandira njira iyo ne ana kuti mamainzi azili libira madollars zili pangira wina ndenga ndiwanga vomere ayena vomera kale koma pali maisho kuti tsainirane nduli feso tithakoza Mozambique kuti magesi aja tipase nokwanira 40 ndi nsika tindi amigodawa afuna magesi wanjizanga 200 megawatts akatilipa madollars ife tizopasa madollars mwachibwenga na jonjo Malawi Mozambique magesi tingatenge 1000 megawatts and panopata panga line mozi muka ngati munapita ku line imenda panga ya Malawi Mozambique ifa Malawi tamaliza kale tasala Mozambique zinavuta fena kuti pana nkhani za post election violence anapanga vandalism equipment yao kutenga katundu ndi kanuja guraso ina kuma sina konko last week pofika September end akata maliza kwa singa kufuna kuyesa zida jonjo October November titawesa magesi koma nkhande nayo ne kuti kodi ina Malawi mukutulipira makwacha nkhani ya madollars yo afuna tioneke mfaiki Eskom tape pano boma kuzaya kwa ze bank ndi Secretary of Treasury kuti atlole makampani amene amapanga export Irovo atobako mamainzi azitipira sefeso madollars munakamba nkhani ya cyclone ndamene amaonongeka kuti mupanga pochani tindi project tabweka ndama ku World Bank Eskom ya timati climate resilience pampantika mnyozi kuti no kupende kumapanga kwambiri ma cyclones tike kuna matowers kuti mphepo jikabwera matowers samaka mama kulowa shirewa kujimene yambika I think ndama zokwana $40 million ndikonso pende makhani mavuto na kuti malaini amagwaigwa tifuna tike ku matowers amphamvu komanso katunda mavuta kunyamula kupita kumalo kuti kulimaza ambiri timavutika katundu kuna Branta alubaraka ndio kuntenga kupita kuchikwawa mune msewu ya duka ndeno tikumanga ma warehouse kuchikwawa ndi kwa chingeni katundu azikhala kumene ko kuliza chitika katundu zimutenga konko kupita kumalo kwene kulivuto so yeah we are doing something about it kuti if at the we want to build better
nkhani yaiko kwambiri ndi line ya timati eastern backbone ichoka ku kota Salima kupita ku Mpoto imene ndi kalekale koma ili pa mapola wooden poles koma transmission imene khali kuti khali ma wooden ma steel poles ndi 400 chakuti kilometers kupita ku wooden poles ndi zimajeka kumene koso ndi kuti timati ma mashi every week makhala outage kumene koso program inkati unoti tike ko line yoti khali pa steel poles imene yonso imene ilipangiro bwino kulumikizana ndi Tanzania project imene yonso ilinkati nkhani ya backlog imeneyo ilipo koma ntamene isanambe mayup kuna backlog yakulu kwambiri panopa mayup ndongosolo ya kuti scope ya mayup inali ya makastomera amene ali within the existing transformer 500 meters within a transformer World Bank mine kuzanawo ina scope ene mene osati timange malana ya nyuwani ya ndi pano onse amene afuna ma drop line ngonesesa onse tabas amene asara ndi amene afuna mapolo ndi transformer imeneyo ndi part 2 zina ya sinthani to the asset tinasana ndi World Bank $150 million pompano tikhatu panga madiveti kula katundu amene asara una kuti afuna maraini janjana amene ono tiafikira mpoje imene kuti asset titambe mwezi wa mawa sonso anthu salandaule chinyengo icho chilipo zimachitikadi kuna kuti anthu kulandaula koma nkhani ya fault management chaka chinochi was very very unique so ina kuti mafuta ambiri amachitika nthawi ya mvula ikamagwa mweza kuti chifukwa zinthu zimanyamula moto ndizo kuti madzi agwerapo zimamba kuduka koma chaka chinochi mutauziwa kuti ziko linali mavuto angapo including a fuel kuchokera kuchoka August last year kufika kuma tira chaka kunalibe diesel fitima yaso diesel maganda kuyaende akapange fault maintenance mfuna diesel ndina khanga lino maganda ambiri athu akhanga kuti ayima chifukwa diesel adivuta koma mafort amapanga payo anafika mpaka 100,000 force koma nokweso muja tindi mara in 20 timamvesa kuti anthu amene frustrated anthu amakhala line mwina 1 hour angolala ta line wina akudikira so kuti wina wakha 10 days wanda bagesi we understand koma mara nacho anawo chebo kwambiri ena amapanga kuti repeat sina fikiri komanso ndinaona kuti ma service yasiko ndi aulere koma tikumva kuti anthu amalipira tikumvesa kuti munthu wakha 10 days ndi wabula yasiko 20,000 imakhala kuti the tempted ndikira the 10 days mandi 20 manivese we understand koma no nthawi nakezo tinapeleka manamba kuti namba ine kuna kuti ngati kungabwera yasiko amene akupempha ndalama or even mita imene anyuwana anthu ndikumvata kulipira 400,000 mita anyuwana 800,000 mita indi yaulere koma ena tikafikira kuna kuti tiuzeni pasino mbona sapeleka pompano panatuka report ya nation no names were mentioned mpaka talemba kalata using the access information kwa director general also bwana wao Mai Mbumba kuti using this tool atipase maina tudikirabe so corruption to happen there are two parties to corruption corrupt act ninga janto maina sakubwera there's nothing you can do so anthu muzidi fikira ndima ombona ajambuleni ambira mamboera jambula kumfunza ayi zonadi zinango ndivuta bazo hotel monzo dai zikapangeni kwina vuta swala anthu ajano amakamba no Escom B makamba no Escom B nake vuta kuma kabira anthu sono tsina tabanga train tajo sano kuma zindifa Escom no kuma endera madera kuti anthu nakadandaula ndizafikira majango kuma ndanaka kuti this year was very unique chikwa wani nkana diesel inavuta kuma no inaso tamvura mafoda mapanga pairo komanso system yathu anokuwaso pali ma chatbot antambiri amafuna zampani munthu koma ikani kuonza internet for example ambira amafuna kuti muna agura magesi token sina bwere muna 15% akumembaso you can just go pa internet now Escom internet first page hiyo pali token retrieval ungika mita namba yako token uipeza bomba koma ambira afuna azimba so phone token sina bwere when wina udikira wa 40 so pali ma channel ambiro atakusa ntchito koma anthu afuna kuti azimva mawu kuti wakuti koma tende kusa ntchito ma channel ena amene alipo kuti munathandizika corruption ilipo koma bwana Escom mutiuze kuti anthu ana kupanga izi ndizi kupandapo pakavuta kuti anthu oti apeze kapena kuti achose ntchito I think inayo ndi maintenance muna
anzanga aje ajengo mwana takunena kuza mashine bandine na kuti kubwera kwa mara Mozambique interconnector kupangira bwino so jengo suka panova zimakhazovuta ajengo amakhaba mpani pani tibamvera isona mashine ajaonongeka ndiye amadimbira phone mashine aonongeka kuma sono tikonze anthu salalata monivesa mashine aonongeka ufunda ayimisidwa akonzedwe ndiye amakhaba mpani tingokonza mwa changu kuti mwina anthu asatani asakasa waniku difeka wena panova ntekezo do zanzati makamba ngazanga kuti bwanji mzikonza kusiko ntatagona kuma se cost kwa wazo komanso pali zina zipatala chani mankhwala mu fridge, so we need to balance this thing. Kuma kupita kwa Malawi Mozambique nditi tawaza kuti akulu ine ndili magasoka ndi Malawi Mozambique wiki noyo mutawuzimisa mashina mozi Malawi Mozambique ibwera kuti tenge mara mwana mina tawuniza soma kwambiri chifukwa cha mapereka SCOSCOM nifani ndiambire pa fusola yamba lija munakamba za 330 yes versus getamitu kufuna kuti tikwaniritse pafika 2030 plant imene tukamba ya 358 megawatts ndi Mparamanga ndi plant yoti tikuipanga develop with the Azatu ametina upanga PPPP ndi itakhala pa line 2031 ndi kuti yose yatha cha 2030 takauta bani wayamba mbokera ntchito and the total capacity plant imene ndi 358 megawatts so indi as ananena so azangaja kuti ma plant a hydro amatenga nthawi kuti mumange fa kumakhala zochitika zambiri masivo works mumange damulija komanso mupange matanelo munadutsa madzi mupange ma structures oti mu zaine madzaji ola mu turbine supply chain ya turbine ma transformer ake zimatenga nthawi yayikulu tifuna kuti plant iyi kakuti ndalama zoyamba zabwera kale kuchoka World Bank 350 million US dollars zinazo zibwera kuchoka kwa mapartners enawo koma kuti tiyambe kuti ite izatenga nthawi yamba 2030 358 pambali pa imeneyi tikupanga sozina ngara ijengo tupanga assessment ya pa Chizuma cha Sombo imene pa Buwa River mukuraura game reserve iyi tuwembeza kuti ikuzapatsa magetsi pakati pa 80 to 105 megawatts so panopa Kozaranti ali pa ground ndipo next week kamuyendera kuti one kuti progress kuyenda bwanji kunanso kuti funding tikaipeza bwino tiyambeso kumanga next year ndipo pafika 2030 tikhakulangiza between 80 and 105 megawatts pa system mweyo tikupanga so kafukufuku ina opanga combined cycle banana kale a director ISMO imefali mange kuchipoka 100 megawatts gas turbine ndipo mwana kuti pambali pa 358 tiwonjezera so 100 ya gas turbine maso membe 105 pa Chizuma cha Sombo milika timange pa Nkonkora kota tinakamba kuti kupanga ngakhale solar ikuvuta koma aye jenko chifukwa tikudziwa kuti system ya magetsi imasoneza so magetsi athu ya solar ife yathu kuti ikhali battery storage immediately kama manga ikaso battery storage pamodzi so imene kupanga pano 10 megawatts yoyambayo ikhandi 2.5 megawatt hours battery storage tikamapanga 40 megawatt inayo izakhandi 8 megawatt hours ya battery storage ndekuti peak hour ya 6 to 8 magesanzo ya battery storage kuja bwera mu system kuti ipange stabilize system energy flow so tikupanga magetsi amenewa monjezera pamene tikupanga kale amene tinawo panopa ndibwereso nkhani ya ma maintenance afuna ifunso lachitatu maintenance ikuchitika monga anena kale kuti ISCOM ndi Ejengo timalankhulana every minute mene magetsi akutulukira ndi kulowera ku malaini ku ESCOM pamakhala commission ikulu SMO ku National Control Center ndi National Control Center ku Ejengo kulankhulana ndi akakulu machine ake apanga 40 tipanena immediately kuti machine akuli akuti apanga trip achoka pa line ndi kuti aja apanga manage kuti nanga dalili kuti magetsi dizimitse ndi mazolo machine awa atakwesa pa line iwa tifoti afa tifoti pange troubleshooting tione kuti vuto ndi chani magetsi machine aweke pa line tikapeza vuto lija timauza kuti machine awa takoza mwina potha ma hours 5 ngati 4 ndi yaing'ono ikakhala yayikulu timauza machine afunga mwina masiku 4 kuti tikoze ndi ena amafuna kuti mwina kafukufuku muyambire kuma pasi madzi kukera mtunda ku generator mpaka kufika so line imene mbanga feed ndi makhaula linga nthawi ndi muchifomva kuti ma 40 ake amatengera wiki mwina mwezi kumene kuti amalize kukoza chifoti machine yonda akuluakulu amene amabwera pa kukapichira apita kunkula
mashina amodzi mwakaendera mwaona turbine yake almost desk or say noi mashina amodzi oka ndito mwachipenya muchotsepo ndi crane chipite pa mtunda mwambe kuchipala ndi kuchikoza timatenga nthawi yayitali famuna mafore ake amatenga nthawi because of the size of the machine komanso the kind of the fault imene amaka develop machine ipo komanso sema khali uzigwira kuti zioneka kuti zosiyenda bwino so maintenance kuchitika koma ikabwera moma mwanganeneramu ndikuti tizi kuti ndi mpara wabwino okwaza machine aje ifito magetseni ake akubwera kuchokera ku source ina usera ndi panopa kuti mnaya moti koze machine ya masiku 4 tingokoza tsiku limodzi abwereso palaini kuti anthu akhale magetsi maso anthu asalalati kwambiri ayi fa kuma kuti Ejenko Eskom timava ndithu madandolo anu ndiri makhala kuti concern mena fera machine awo takoza mwasangasanga ma overtime ngati pomwepo kugwira ndi usiku ndi usana kenaka abwere palaini kuti anthu tikhale ndi magetsi so Ejenko Eskom tukeshima kuti magetsi akhale opezeka okwanira komanso odalirika nthawi ndi nthawi asindikira pamenepo zomwe kwambiri. Okay. CEOs, I'm at pains. I find it that Eskom has conceded that it is failing to meet the demand. And we are aware that you have operational costs that you would need to meet. I hope, given the situation that Malawians continue to complain to you that they are facing load shedding, this means that they can't economically tick, whether it is a maize mill, a barber shop, or anything at a local level. Are there any plans for you to increase the electricity tariffs, given the key performance indicators? And Mr. Kagona here has told us you are failing to meet the demand. 1. 2, there is also an issue to do with finding solutions. I haven't heard you mention anything about Aspin, which when we met, you touted it as one of the companies that is going to surpass Ejenko's capacity to generate electricity in the country with more megawatts, just close to Mpadamanga. Where are we with that one? And what short-term solutions do you have for the Malawians that continue to complain each and every day? As we speak, others are in blackout as we speak. Daladala ndifuse sofuso ili nchichewa kuti kodi ngati Eskom muli ndi chilinganizo kamene malingaliro ena kuti mukwezenso mtengo wa magetsi. Ndikudziwa zoti mera inakulolani kuti mukweze magetsi ndi 50.8% mpaka na 2027, koma tikava mmene anenera akagona apa simukwaniritsa ma key performance indicators anu. Timvaso mukunena kuti mukweze mtengo chifukwa ndikudziwa zoti mukudandaulaso kuti ayi distribution line yaonongeka tikakonze mufuna fuel. Mukunenanso za tedzani ndikapichira kuti zagwa mufunanso kuti mukakonze ni ndalama. Timvaso mukutchula za kukwera kwa mitengo. 1. 2, kodi mukamba za short term kapena ndondomeko zina zimene zitathandizire kuti amalawi makudandaula kuti mchini wawo udzigaya chimanga ometa dzikwanitsa kumeta saluni idziyenda panopa sizikuchitika mmakwalalamo ndalama alibe, muwathandize bwanji munyengo yoyandikira posayidwa apa yachiwiri imeneyo? Kachitatu, kodi kampani ya Aspin ili pati? Chifukwa ino ndinetera kumana nthawi ina mudakambapo kuti Aspin ndi game changer, akabwera amene okhazikitsa magetsi awo iya tiona kusintha Malawi. Koma apa sininamvepo chilichonse mukamba za zimenezi. Zili pati zimenezi? Ziko kwambiri. I think kwamba ndikambe pang'ono za matarifi. Matarifi not only in Malawi, kuna ulikwose they are regulated by government. The regulator has to approve. And what happens, mkumbukira mbuyo mutinayi ndi Power Market Limited. Nthamene Power Market Limited imata mwezi umene kuti waja tapanga application ya kukweza magesi kuchoka 2023 to 2027. Ngati mukumbukira amafuna 99% increase magesi over a period of 4 years. Koma itabwera ku Eskom fajana kuti imagine company imakhaso ndi ma cost makhala body anthu magali moto rentals zitabwera ku Eskom through single buyer tinaunikira imene tinazichosamo
mpaka inafika mpaka tinafika pa 50%, tikafuna 58%. Ndipo timapita so to the public hearings ndamera timaenda ziko za Malawi kufunsa anthu kuti ife tufuna izizi nde na manalia zatu consumer izi chosani project iyi nde makazi usika boma natural tikweze by 50.8% muzaka 4 September inati kweze ndi 12% ya jamaa 9%. Koma munaso nene ndi jengo ndi Eskom sitimandi ndama zabadera kuchokera kwa boma ndazo zitimandisa makampani wa ndizimene malivira ino ndi talifija mwana ndongosole kwa Malawi ambese bwino talifija Eskom ina Malawi mukamalipira ku Eskom ndama jesudi onse makhala Eskom ya mene moja muindama ya producer muindama ya jengo muindama ya GSM muindama ya MRA VAT moja muindama ya Ministry of Energy Marip then ndama zikazandira mwezi wonse timakhala pasi no kutenga no tarifi shajwija nkumazigawa kuti inuyo tandira ndawa mwakuti ino zanu ndi izi ino ajengo ndi izi ino aboma MRA zanu ndi izi ino asingle buyer aiseti mangaira kale zimakhala mu account imodzi panopa tinapanga makando sansa tinapanga ring fence ndio ma producers yo ndi account yawo singalingi ndalama za moma kwa livira ai singatheki nde muona unaya kuti mu November 2023 kuna chitika devaluation 44%. Ndama njati pena tikweze magesi ndi chimene kuti automatic tariff adjustment mechanism imene tikweze magesi ndi 40%. Anthu anawe ana zambiri ulanda ora boma linamvera tinangokweza magesi ama company magesi anthu amba sinakweza domestic sinakweza koma domestic customers amauza magesi 44% amagesi watu onsewa amauza ndi anthu sinakweza magesi koma kumene magula magesiwo ngati anzathu ma IPPs a solar amadi-charge in dollars pa mwezi pa invoice mabwa in dollars mwachisanzo invoice ibwera $2 million company imodzi napasana magesi invoice ndi imene ndameja before devaluation timesha converted at 840 ndekuti 1.7 billion malekwachi timapasa panopa tukalipira at 1,700 kwacha to $1 which is 3.4 billion ndikuti mtengo wa magesi metu guli ya kwa IPP opanga double pamezi metu tutolera kwa customers nzochepa ndi mwezi wonse amakhala shortfall ya 17% zimene anthu akulipira ngamagula magesi ndi zimene tikulipira mabilio ngamabwera kwa ma producers yo pamakhala kusiyana kwa 17%. Fusone uli sono 70% Eskom izitenga kuti manivesa komanso kuti tikonze mashine athu ufunika sondala maso ndinga tutula zochepa ma Ford tipangire bwanji. That's a challenge. Ngatifuna nzabwino tilipire magesi tizilipira magesi ababinda kuti vuto lili kharupi likupitirira ndeti panopa tifuna tipite ku MoMA Southern Africa Power Pool tikhale active member peza kuti uzapeza kuti mwana kuno magesi athu ndi osika ngikwambi usana ndi maikwena panopa tigula Mozambique 12 cents magesi kula Mozambique 12 cents per kilowatt hour kuno on average tigulisa 9 cents manivesa hoidi kuno kusiri kweza magesi ndi mene market forces zilili ndizo mabwesa mavuto na kuti ine ndi awa tukanika kugwira ntchito for ndalama zikhala zopelewera ndanakala kuti jengo ndi Eskom silimane ndalama zabadera kuchoka kuboma timadalira ndalama zimwe pasazo komanso ndalama zitikazilandira tikagulisa magesi olisana kugulisa magesi aja chine pene na tewa kunena kuti magesi aja pamakhala ma losses makhala technical ndi commercial panopa on average Eskom tikagula magesi ku jengo tikagula magesi ku solar fantu aja awa amapanga inject magesi athu aja at a point at a substation onsewa amapanga inject at a point anything beyond that point ndi nkhani Eskom anthu maba magesi mtown imeje makhavuto Eskom awati alipira suppose muzi wakugula background mpunga wako wanyamula wagwa njinga pansewu nangonga bose kuti package Africa ngati andamanza walipira kati ndi mavuto onse commercial loss technical loss amakhala Eskom ndi 20% magesi magula wa safika kwa customer ndi pachimanya kuti operating capacity mujuze ku 20% amakhala anthu aba magesi
apo B magesi aja fayati malaini ndi akale choka magesi kuchoka kunoko kunkulu akafika kuchitipa ndikutali ndoli minjira magesi nadani atayika so 20% yatayika kale komanso magesi atikagulisa pali makasoma ena adakalipa postpaid aboma ambiri salipira mnthawi yale zaka sana tilipire kwa mimi Escom ndifuna ndilipire Genco ndifuna ndilipire MRA ndifuna ndilipire Marep ndimakawati unsewa talipira ndidakhala kuti ungati wabanja usono wonse walipirano uzili mutu wabanja sono ana wavara jani ndama zatha kulipira awandiyawo vuto limakhala limene lona kuti ngati ufuna nzira bwino tili magesi kubwino kulipira magesiwo pantengo kwerapo kumazipezeka nthawi zonse so muona unena kuti panopa 44% ja sina kwezi magesi a domestic koma September tinati kwezeso ndi 12% ndefunso yamwene kuti tikweza ndi 52% kuti tibwerere muchimake kapena tikweza 12 yokhaya ukuku mabira awa azingopanga payo fika panopa ndi ngongole ya maproducer 52 billion so tinotutolera nzochepa kusiyana zimene mabira obwerera that's the challenge that we have put kisogolo tendency kuti paizungwana kuti the tariff should be cost reflective. It's a pass through cost isamakali mwezi kwa mumweya akalipasa bila inazingwa okay makasoma libila kumapesa kuti bill janu yusala mwezi kwa indi bila banti kani aspin na ina akaona kuti pali ma agreements atatu pali purchase agreement imene tasana nawo anabwesa mondo yawo aduzoti machine atundi awa gasi ndio uyu tizigura uku maoperating cost atundi awa tabweka ndrama uku ndekezo timauza kuti meta unikira ujeni taifya ndikalimwa kuti are you happy we are happy sainani hapa ama saina ndio mapita so kwanza tu transmission kuona kuti mphawe magesi mukairowesera pati kulizipangizo zinera kwa musi mukairowesa sibwesa mavuto mu system if they are happy timasaina so transmission agreement imene ndi Escom then pali implementation agreement conditions precedent kuti wakabweka ndalama amene ajanabwera koma ndalama alibe onse ajanabweraja amabwera ndalama sanzi pesa ndizo zonse zikasanansiza amatenga zimapepa zimene zijazo kumakafuna ndalama ndife tikudika nasaina natha nawo kale tikudika kuti wabwere na pesa ndalamazo abwere ambe ntchitoyo kama ndimbesaka zonse nawo zonse nasaina kale they are happy with the tariff, they are happy with the transmission agreement. Kuli wao sona tingezo nsezo apiti kumene afuna kubeka ndalama vuto sona ambiyo ndalama kubweka kunja kwa dziko la Malawi. So mwina mafunsa amene akufunsidwa ndingoganizira kuti akapita kwa kumene akubweka ndalama amafunsa kuti Escom muzipereka Malawi kwacha ife kuno kumuzipasa madollars alipo pamenepo wanipesa ndiyekezo pamenepo ni mafandi wanjizireko pa amene yankha SC wa Escom pa running ma equipment amene nawe pangila magetsi ntchito yopanga run the existing power stations ndo apanga maintain ndi ntchito imene timapanga ife Genco so mama anapanga present akagona kuna kuti apanga present for both Genco and Escom so ma challenges amene alinawo ku maturbine ku Kapichira Nkula Tedzani ndi mati tukaona ife Genco and ntchito yathu ndoti mwananena kale tumagwira usiku ndosana omwe kuti atilisi machina azuke nsanga kuti anthu akhale ndi magetsi mpaka pano tinanena machina atatu kukapichira machina amodzi amene previous kwambirako tinapanga design lazipanga produce 32.4 megawatts tinali ndi vulo mu March kuti transformer tinagwira modzi ndi machiniwo ya 36 megawatts inayaka moto ndi never down grade kwalinga transformer yeng'ono imene alipo ya spare kukaikapo machina amaka generate about 26 megawatts ndi inapaka so 40 ja moto jona zaya kaso last week so chimene pakisa moto uziyaka ndi chani kuti uzipanga rika so tipaka fufuza so njira yonse bwino bwino kuti kuyambira ku generator mpaka kumene mamanga lumingiza ku Escom kuti ona kuti pamene pamambitsa moto ndi party tuwala kuti breakthrough net ipeza chifukwa dzulo malisala dzulo ana promising kuti chifukwa kuti by next week tikakuti plant iyi taibweza so online magetsi apezeka
yakutedzani inapsa masteta achigenerator ndicheni and titafusa manufacturer poti zimakhala kuti zimapangidwa specific for location anoza kuti zitenga masiku ambiri kuti tipange produce kupanga procure kuti tibweretse ku Malawi koma tinalipira ndi pano pakupanga zimenezo kuti process abwetse ma spares tidzamangirira iso machine aja abwerere fanana ananena popanga presenter akagona kuti yafika mpano October machine asanadzuke 40 akuchoka ku Austria mapatsi aja kuti abwere ku Malawi and lead time ndi yaikulu kuti atipangire produce ndalibweretsera amene anongeka wiki moya pita ya 10 megawatts ndiko kuti gate limodzi lachoka malo mwake ndipo nayo kuti timitse machine wa Monday ita aragwa Sunday tena nikali mwa wiki anthu amakutsha magetsi kwambiri banje tasi anthu akwe machito tisapwetse madzi pa damu mpaka na weekend imene makhayo tsika ndira kuti mawa Friday titseka tani limeneyo ndipo machine na a 20 megawatts 10 megawatts nawo aima kuti koza 10 megawatts pafika Sunday madzulo chauta maliza machine aja abwera pa online so ntchito panga machine kuti ayende bwino ndi ntchito ya Ejenko komanso ntchito ika kuti tonjezera magetsi ndia magetsi kuti panga ochuluka ndi ntchito ya Ejenko pamodzi ndi azathu ma IPP amene akubwera kuchoka kunja so nchifana napeka ma projects aja kuti ngala Ejenko tindi ma plan yametaika kuyambira pano pa 2030 komanso era pa 2040 fika 2040 capacity yathu ya Ejenko yokha tikatafika pa 2400 megawatts on Ejenko so tikavulana amenewo chatsanja kuti zifufuze nawo ma financing mechanism kuti tipange magetsi ochuluka athu Malawi kunoku posembeza kukhulumiza magetsi akunja amene oti akuchoka kwa eni yake because tikatengaso maiko azathu kumene tinayenda ndikuona akhakula kupanga tapu magetsi dziko linake amakhala ndi awo kuti in case za sintha ndale za maiko aja mukhale ndi anu ngati omwemo ndefe sipanga magetsi for kupanga kutenga magetsi akunja tizipanga be munomo tikapanga ambiri nafe tizigulitsa so kunjaso mulaini omwe ija so tikapanga magetsi kuti akhale ochuluka tikhoza kugulitsa ngati muno capacity ya demand ya taidutsa apo ayi tipanga certified panda muno Malawi migodi manufacturing irrigation tipanga supply magetsi aja kukhala magetsi ochuluka Malawi munomo so Ejenko ndi Eskom tukira limodzi kuti magetsi mavulawa atenditu zoma kwambiri ithokoze zikomo kwambiri kuchokera ku Eskom komanso ku Ejenko chifukwa choti palima Teresa I think ndi nenepo ziwiri zitatu zimene zofunika kwambiri mama akakupa nkhani ya demand management timakhala mavuto kwambiri nkhani ya demand management ndipeke zisanzo transformer tikapeka transformer ku area uchi ndipeke kwambiri zisanzo za kulilongwe area 18 area 47 tikapeka transformer timaziwa kuti transformer iyi ikwanira anthu awawa magesi amagwisa ntchito mwakuti ndi transformer yonse imakhala rated imakhala masize koma mwana ali kulilongwe kuja anthu ambiri nyumba zawo sono ndi maloji poyamba inayi ndi giza imodzi pana ndi magiza 7 koma sabwera ku Eskom zanena kuti ndasintha road amene azibwera ku Eskom zapanga declare fonte ngwake wa business ndi wa nyumba zosiyana ambiri panga mizi ndi mabwananso kwambiri ndipemphe mabwana pangani chilungamo bwerani ku Eskom zatuzi fo zimatheka kuti mazuro anthu odandaula low voltage 1847 akanika kuphika chifukwa anthu pamene jako asintha demand pattern kumefusana tuzi yofundi azatuze feyo tikayezeso yapase transformer yaikulu vuto linakhala after 1 month 2 months transformer yapsha ntaza takalmona maklipi transformer yake imakhankhani zimakhazi menezo ndo transformer is being overworked koma nthawi jisana bwere kusunguza tani kuzatuza kuti nenda sintano ondeka chika chigayo kwanga apapa tazina amakuzana nyuma tatu hayi ngoyika line chigayo chiwe transformer ilipo kale apa monivesa ndini pempha Amalawi yakufuna kwa bwino mungasintha demand pattern wala mungasintha category choka domestic kufika business brand Eskom muzatuze tikuzana kuti lipira mtengo mwakuti transformer yofunika size ndi kumaena zikati tikapeza toka tima pasa mapenalty ngambiri apita ku court panga su Eskom zenzo Eskom mambo ulibe sanga nthu akuchula nzero masiku zimene zitubezera mbuyo sido Eskom kwa tumakhantha mbiri mu court khani ngati zimene zizi na kama court so azona taona malamulo mulibe kuti muzi charge sata whatever blah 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 vena nthaja ola kwa nali yo ndizimakhazi zidivuta ndipempheso anthu vandalism
vandalism ndiyo kuti bwesa mbuyo koopsa ndipasi ni mafika chaka chino kwambira January fika pano taika matransformer 516 kupanga replace 516 ndio ndipasi chigawo ndi chigawo ideally tena kuti matransformer zika mbiri kumaina anyuwani pang'ono kumapanga zakale koma ndikuze kuti ku Southern Region matransformer anyuwani taika 43 amene anaonongeka vandalize 240 percentage maybe ndoti bweza akale 85% akale 15% kuika malanda anyuwani ndoti there's no progress. Central Region anyuwani 74 akale kubwezesa 77 ndoti aipa 51% ndoti half kumpoto anyuwani 38 obweza akale 44 iwo ali pa 54 bweza akale ndoti 46 anyuwani zimene zizi zotibwezera mbuyo funa kuti zinthu zitimagula kunja mandifusa funsulamso adandaula simungopasa malaini momwe tichapasa anthu ena amene amanga area wingi area 51 area 46 amanga nyumba imodzi zokongola koma kulibe network tili busy mwabweza no zinthu zimene akuononga ayi amalawi tisinthe khalidwe umenewo izizi zotibwezera mbuyo nofana timpha amalawi kuti one demand management abwere apange declare kuti so nyumba ile swane ndi lodge bwera la Eskom mundipasi transformer ene otherwise zinthu zingopya tibwera mbuyo zingomwambia zikomo kwambiri pamene tafika apa ndi pamapeto pa press conference yathu ya lero ndikukhulupirira kuti Eskom atilongosolera bwinobwino situation momwe ilili mdziko muno pa nkhani za magetsi tamva zambiri ndithu koma monga mudziwira mwina ena mafunso ayiwala akumbukira nthawi ina yake ndikukhulupirira kuti anthu a Eskom atiyankha pa nthawi yomwe titafikire ndingothokoza nonse atolankhani onse ogwira ntchito boma komanso onse amene mwachokera ku Eskom chifukwa chokhala nafe tsiku la lero ndipemphe Salma kuti titseke mwambo wathu ndipemphera aponso tafika apa ndi pa mtsiriziro pa msonkhano umene watolankhani omwe mkulu wa bungwe la Eskom komanso mkulu wa bungwe la Ijenko amachititsa maka kufotokozapo pa nkhani ya vuto la magetsi lomwe lakhudza dziko lino. Nkhani zina zomwe afotokozapo akunena kuti pakadali pano vuto lomwe lilipo ndilonena kuti magetsi amene akupangidwa ndiochepa poyerekeza ndi chiwerengero cha anthu omwe akufunika thandizo la magetsi zomwe afotokoza kunena kuti zimenezi zapangitsa kuti magetsi alephere kufikira anthu ena omwe akufunikira magetsi amenewa. Afotokozaponso kunena kuti pa magetsi amene amapangidwa magetsi okwana 413 megawatts ndi amene ndithu akupezeka kuti aperekedwe kwa anthu komabe magetsi amenewo akuti ndiosakwanira zomwe zikupangitsa kuti madera ena anthu azitha kukhala ndi magetsi